Now you dey run kitikiti, you dey run katakata, no fit drink water drop cup. Hello guys, hello my country people. E don happen. Hey, e don burst. Another one don happen for the social media. AY, AY, wey Yul Edochie take dey sing since when this matter take dey chele for the social media. Finally, AY don come reply Yul Edochie say, "You no want to chill with the big boys again?" Ha ha, haba, wetin dey sup, my country people? Like my correct correct people, this video today e go dey very very interesting. Make una sit down, make I suffer dey knack una the full tori about wetin happen for this particular video wey una wan just watch. So, but before then, my people, let me welcome all my subscribers, all my amazing viewers all over the world. You guys are so super amazing. Thank you all so much for always coming here to watch our latest updates. I don't take your love for granted. May God Almighty bless you. My country people, like, no be news again say Yul Edochie don dey use AY take dey sing, make AY comot hand for e family matter, especially May Edochie, my country people. Like, the matter, e don provoke AY because e name don too reign for this matter wey dey go on. Like, Yul Edochie mess, when e don be say e don full e body from e head to e toe, I mean, the gbasgbos wey e dey come for Yul Edochie from back and front, like, e no come even know where e wan come even carry e own self enter. Now e come put am for AY body, say make AY make e comot hand, because Yul Edochie dey attack AY since then wey this matter dey happen for the social media, say AY dey carry e wife dey go party after party, like different different party. Like, my people, una know say na AY na im make our beautiful May get that endorsement deal wey just get with Misiano Skincare, my country people. Like, AY na im be our beautiful wife May manager. Like, e no get any person wey no get manager. All these celebrities, all these artists, all of them, they get manager, and na AY na im be our beautiful wife manager. Like, AY don make our beautiful wife know many people. E don make am know many things. E don help am, like, more endorsement deal, more money for Aza. Like, na God na im go really bless AY for that. Instead of Yul Edochie go dey happy, e dey vex, dey para up and down, say make AY comot hand for e wife body. Like, I don't just understand wetin Yul Edochie really want right now. Like, na you offend your beautiful wife. Instead of you to dey beg your wife, or instead of you to dey even dey pray for AY based on the good wey im dey do for your family, because our wife, our beautiful wife, na still your family. Come rain, come sun, as we never return the bride price, na still your family, even though say we dey hear say una don divorce. Instead of you, you go dey happy, dey thank AY, but no, you dey carry AY matter like gala. Like, my country people, me, I don just know wetin men want at all. Okay, as you don do all these things to our beautiful wife, make you just feel say make e just dey inside house, make e dey cry, make e no dey shine. Like, what? I don't just get it. Like, some men, I no just know the language wey I go just use right now, because the insult wey Nigeria has already give me, Yul Edochie, like, it's too much right now, because back, front, left, right, e don full with insult. Like, AY na family friend to Yul Edochie before this thing happen. I mean, for long time ago, na family friend. And as this thing happen so, AY no fit just abandon your wife, because AY is also in surprise when all this thing dey happen, because e come let us know say e no understand say no be so e friend Yul Edochie be, but e no know wetin dey happen, because we all know say na kayamata na Yul Austin take catch Yul Edochie, which is everybody know that one clear. Like, you no go fit just expect say as you leave our beautiful wife for corner, make other people, make dem no still help am. E no dey possible like that. Who does that? Like, na im make our beautiful wife come dey sing, e come dey react to one music wey e just see for YouTube, because that music, e say the artist write am just because of her, because e say God really fight her battle. God speak for am when he don't have any other words to say. I hope some of una don see the video wey our beautiful wife do, like, for some days ago, like, people come say, "Chai, dem feel this woman pain." Like, some people come let us know for the comment section say dem still dey inside. Like, the way our beautiful wife take dey glow, take dey shine, take dey do say nothing dey happen, e still dey give some women wey still dey the same mess, dey encourage those women. Like, the world never finish. If this kind thing happen to you, no go kill yourself, no go dey cry, no go carry hypertension, say your own don finish, say because of say your husband, blah, blah, blah. Like, my people, una see the latest write-up wey Yul Edochie carry come out. Me, I no even know wetin I wan call that one. Whether na prayer im dey pray o, or me, I no know wetin your way, I mean, wetin use that word dey mean. Una really sure say person dey really dey find Yul Edochie death? Like, according to him, he say, "Some people are wishing my family death." Like, una really feel say person dey after Yul Edochie life, or na wetin im dey imagine? Because una know say the gbas gbos wey dey come from different different corner, back, left, front, side, I mean, the gbas gbos e too much. Maybe na wetin Yul Edochie dey imagine na im carry come out some days ago now. Like, I don first do the video when he come drop this very write-up for the Instagram story, wey Nigerians come tell am say this man no just know where e dey pain am. Like, im mind don dey judge am, because he know say Nigerians dem no dey happy for this very thing wey he come do for social media. Like, AY wey you suppose to dey thank, wey you suppose to dey say, "Ah, na God go bless am," since you no dey there for your wife. Person carry your wife, e come make am know many people, like, many money dey enter as, e come even make am to be ambassador of different different companies. Like, you suppose to dey happy. Like, na im make una dey see our beautiful wife May all the time with AY. No be say both of them get anything wey dem dey do. Like, AY just take our beautiful wife like im own, because that woman na very gentle and quiet and cool somebody. But for the Yul Edochie, AY say he no know wetin happen, he no know wetin conspired wey be say im own friend wey he know before, right from the crash, e no come dey behave like the person wey he know before. Like, AY, let me say, I no go fit give am 100% guarantee. Like, I feel say na 70 or 80% when e come to trust for woman matter, because I no believe say AY go fit do this kind thing wey Yul Edochie do. AY just welcome their second daughter few days ago after 12 years wey dem don dey wait. Like, and na even girl na im AY and his beautiful wife Mabel get. No be say na man na im Yul Edochie dey find. Now Yul Edochie get three boys and one daughter. Like, wetin you come dey find again for outside? If na Yul Edochie na im be this AY, when e be say after 12 years before dem come welcome another daughter, and na two daughters na im AY get. If na Yul Edochie, hey, hey, maybe na 20 or 30 women na we go dey count dey follow Yul Edochie. Like, my people, me, I no really know wetin some men really want for life. Like, this Yul Edochie own, wetin be your problem? Ogini, like, make you enter house, the deed has already been done. No come dey come out, dey put blame, dey fight, dey fight AY, blah, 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 say AY dey carry your wife dey go party. Wetin you expect? You expect say make your wife make e dey inside house, make e dey cry? No na, e no fit happen. God already speak for am, e don already fight for am. And for the Judy Austin, una see am say Judy Austin, e don go hide her face. She no dey come out again. Shey Judy Austin tell us say she be original husband snatcher and she get certificate for that. But after she don see many gbas gbos, like, if Judy Austin post anything for her Instagram story, if you see say the insult e too much wey Nigerians don give am, either e go close the comment section or e go delete the video patapata. Like, Judy Austin don delete many videos, many pictures for her Instagram page because the insult wey Nigerians take dey baff Judy Austin, my people, no be small thing. Like, Judy Austin right now, she don go hide her face. Like, for some days ago now, we no dey see Judy Austin post. Una know say every time na Judy Austin take dey come out, and as im promise the Nigeria say e no go let dem drink water drop cup, and then so Nigerians take still promise am say we all no go still let you drink water drop cup. Like, the insult wey you go dey get every blessed day, na im go be your breakfast, because all those insults wey dem don give Judy Austin, na im make Judy Austin dey fat, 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 dey big, wey don full everywhere like caterpillar. Well, my people, like for the Yul Edochie, dem tell am say make e enter house, say nobody dey threaten am, say na wetin e dey think for now, na just wetin e just dey think. Maybe as Nigerians dey give am gbasgbos, if e carry himself go left, dem go give am gbasgbos. If e carry am go back, dem go give am gbasgbos. Like, e no come know wetin e wan come do. Na im make e run come out, come talk say people wey dey wish am death, blah blah blah. Like, my people, well, make una drop una comment for this very video about Yul Edochie now, when e come dey attack our comedian wey dey give us the best smile, wey dey make us dey happy, wey im good no go kill am. And make una no forget to also dey put Yul Edochie for prayers, so that make the kayamata wey Yul dey also dey give am, make everything for vanish, make e for go back to his first wife and his family, make dem dey live together, because the love wey Nigerians get for this man before no be small thing. Na this Yul Edochie matter, na im come spoil everything. Thank you all so much for watching us to this very moment, and if you watch to this point, may God Almighty bless you and grant your heart's desire. See you guys later in another gist. Enjoy the rest part of the videos and bye.